Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Республикала 4-нсе булып төҙөлгән Сибай клиника диагностика үҙәге төҙөлөшө тамамланыуға бара. Әлеге ваҡытта бында эш тәүлек әйләнәһенә тынмай. Төҙөлөштә эш 1 секундҡа ла туҡтамай. Инфекцион госпиталдың бинаһы көндән-көн матурлана. Эшселәр алһыҙ-ялһыҙ тир түккәнгә лә эштәре ырамлы. Әлеге ваҡытта бында бөтә корпустарҙың да металл конструкциялары йыйылып бөткән. Бина тулыһынса теҙелгән, ҡыйыҡ ябылған. Йылы контурҙы монтажлау тамамланған, йәғни тәҙрәләр, ишектәр ҡуйылған, бина эсен бүлгән стеналар күтәрелгән. Шулай уҡ яҡтылыҡ үткән. Хәҙерге ваҡытта тышҡы яҡтан яҡтыртыу ҡоролмалдары урынлаштырыла, һыу үткәргес торбалар һуҙыла, бина эсен матурлау дауам итә, йылылыҡ менән тәьмин итеү системаһы һуҙыла, елләтеү өсөн вентиляция монтажлана. Объектта 540 кеше эшләй, төҙөлөштә бөтәһе 26 берәмек техника йәлеп ителгән. Уҙған йылдың йәйендә Сибай ҡалаһында Брайан Пазл Керәҙ 1-нсе республика педагогик марафонының төбәк этапы ойошторолғайны. Унда 12 муниципалитет уҡытыусылары осрашып көстәрен һынашты. Сарала беҙҙең ҡала командаһы еңеп сыҡҡанға күрә, улар ошо көндәрҙә педагогик марафондың финалында ҡатнашты. Точно невозможно, и самым лучшим стать Сибаю это можно. Дарить мне таланты превосходно, и пусть участие соток будет ежегодно. Брайан Пазл Керәҙ педагогик тәжрибәне яҡшыртыуға йүнәлтелгән 5 коммуникацион белем биреү майҙансығы. Ул шулай уҡ инновацион, һөнәри үҫеште арттыра, республикала уҙғарылған йыл уҡытыусыһы конкурсы хәрәкәтен популярлаштырыла. Педагогик форумда ҡатнашыусы Сибай командаһы составында ҡаланың 1-нсе мәктәбенең математика һәм информатика уҡытыусыһы Алексей Александрович Кириков та бар. Вот нас собрали в Уфе на площадке института, педагогического института БГБУ. Мы там 5 команд с республики показывали все наши, так сказать, творческий потенциал. Беҙҙе Өфөнөң педуниверситеты майҙансығына йыйып алдылар. Республиканың 5 төбәгенән килгән командалары ижади һәләттәребеҙҙе һәм методик яҡтан әҙерлегебеҙҙе күрһәттек. Ярыш 2 этапта үтте. Беренсеһе республикам һиңә бүләк итәм визиткаһы ине. Унда беҙ республикаға нимә бүләк итә алыуын күрһәттек. Олимпиада еңеүселәре, имтихандарҙа 100 балл йыйыусылары, йәғни Сибайҙың данын күтәреүселәрҙе сағылдырҙык. Икенсе этапта берҙәм ижади эш тәҡдим ителде. Беребеҙ башлап ебәргән башланғысты икенсе уҡытыусы эләктереп алып, дауам итеп ярыштык. Конкурстан һуң бөтә командаларҙа һөнәри төркөмдәр үҫеше буйынса системалы эш стратегик сессияһына индерелгән. Алексей Кириков Брайан Пазл Керәҙ 1-нсе республика педагогик марафоны юғары кимәлдә ойошторолоуын, уҡытыусылар өсөн сараның әһәмиәте баһалап бөткөһөҙ булыуын билдәләне. Конкурсҡа Йомғаҡ Торатау конгресс холлында 22 мартта уҙғарылсаҡ Башҡортостандың йыл уҡытыусыһы 2022 республика конкурсын ябыу тантанаһында яһала. Дилбәр Султангилдина, Евдокия Титаренко, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Рәсәй Эшке эштәр министрлығының Сибай ҡалаһы буйынса бүлеге хеҙмәткәрҙәре республикала йыл һайын ойошторолған «Ҡалҡан һәм лира» художестволы үҙешмәкәр конкурсында үҙем ҡатнаша. Йыр-моң ярышына погонларҙың ғаилә ағзалары ҡушыла. Полиция хеҙмәткәрҙәре бындай сараларда хуҡуҡ һағында ғына тормай. Ваҡыттары сикле булыуға ҡарамаҫтан тулы тормош менән йәшәүҙәрен иҫбатлай. Был юлы ҡалабыҙ именлеген һаҡлаусылар ярышҡа төрлө йүнәлештәге 5 сығыш әҙерләгән. Вокал, дуэт һәм айырым йыр, хор, бейеүгә ҡушылып, хеҙмәткәрҙәрҙең балалары каратэ тәңгәлендә үҙҙәренең спорт ижади һәләттәрен күрһәтә. Төбәктә эпидемиология хәл тоторлоҡо булғанлыҡтан конкурсҡа эштәр электрон рәүештә ҡабул ителә. Йәғни сығыштар видеояҙмаға төшөрөлөп ебәрелә. Жюри һәр сығышта айырым баһалап номинацияларда билдәләйәсәк. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Сәнғәттең бөтә төрҙәрен үҙ эсенә алған республика фестивале 3 этапта үтә. Сараның 1-нсе этабы эске эштәр органдарының бөтә бүлектәрендә 18 ғинуардан 26 февральгә ҡәҙәр уҙғарылды. Икенсе этап республиканың эске эштәр министрлығының мәҙәни үҙәгендә 1 марттан алып 19 мартка тиклем ойошторола. Фестивалдың 3-нсе этабы Өфөлә Бөйөк еңеү байрамы уңайынан май айында йомғаҡлау концерты менән тамамлана.
Был бүгінгі күндәге бөтә яңалыктар һеҙҙең өсөн мин Фәрүаз Рафиҡ башланым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, Бәлинештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.